Gurigor sa diyan ako ah. Anak. Gurigor ka? Madibit tatang. Kasanumit na ibaga. Kasanumot ngamin. Katataka lang ngamin makita nga agaramid ti assignment mo. Tatang, mabalin na sa assignment ko. Mabalin ah. Nyata ya. Kibasahin nyo gamin na. Dear love. Jairos, apay niya dato yung assignment mo? Love letter ata tatang. Anak, mabalin nga agadal ka pailaang. Bago dagito yung banag ti aramidam. Amom tatang nag-KJ ka. What? KJ ngay bagbagam, agadal ka day. Ni tatang mit madinak pa'y tulungan. Kasatno ka nga tulungan, kilabliter mo't data. Amom anak, dagito yung banag, mabalin mo't nga aramidam. Basta. Mabalin nga aramidam, no bumarukan, naawatam Jairos. Apay tatang, tataw bingak pa'y madi mabalin. Madipay nga road, apay nagsukir kan. Nagmanaamaya tikin natangken taulom. At anay, nininong ko na Jerry na kalbo. Kasangsangput ko pa lang, nagan ko man natan mangmangag kon. Mano, ninong, apay nagpakastoy kami. Di masango agpasyar di balayon, di sakti nagpasyar kanyayon. Nagpasyar ka lagarutan. Awampay ti dalam nga merienda pare. Aw magamin pagkatangan. Ang nyamit ni ninong ko, nagkuripot. Awan ti paggatangan, nawan ti kwartam. Na pinagkunam, por. Diba tatang, teres kami ni ninong? Apay nagdagat kamot ng balong. Pati Sabado, gar-araming ka-assignment mo. Good job! Agad adal. Agar aramid ti labliter kunam a. Talaga balong. Itak na laeng, agaramid ti labliter. Ataman ninong, suruanak man garod. Sige, padasam nga suruan, tabiti-biting ka nga gawid. Bayam ni tatang ninong, but-butingin nga kalangata. Isumot ti kunat. Pangkamang gumatang ti merienda tayo paray. Kaano kamot nagkakwarta pare? Kapapit ko din na minsan. Nalubog pa garo di kididuman. Aya? Kanya kayat yung arot nga merienda. Hambag ka, sinyak tatang. Hambag ka nga? Aji tinapay na dakar ni na jiting nga na. Hamburger ko nam a. Hambag ka. Nakadulakat ti amu nating ubingan na yan. Sumit lang nga ji tatang. Unlatan. Ika mo lang ti hotshot na. Kuha na tatang, dog. Si kamot pare, inya ti kayat mo. Weg, tamatak ka ba natapultak mo? Dula amin ti amom. Adi man spaghetti na puraw, ti kahit kaw. Spaghetti nga puraw? Nyadi nga puraw? Adi kasla ginataan na spaghetti. Puraw? Nga spaghetti? Tapos, ginataan? Ay, carbonara ba ajay? Wine! Dimlakit di amom, laklakayang kan. Agparehas talaga yung magninong. Sa bagay pare, bagay kanya maajay carbonara. Apay may, Tamakalkalbukan. ingka gumatangay. Nagadot ti amom. Indakong kalbo. Ay pare kalbo. Kabalaw, aramidin tatalab, later maun. Anya ninang, adda na panunot mon. Awan tayo nga ro. Karan to yung pagatang yun na eh. Hindi mo dataw. Isugar tatang.
Ginumit aji hamburger ko. Ay, nadya kalbunarak. Dagita ni hamburger flavor. Carbonara flavor. Di ba? Ayos? Ang ngamit ni tatang nagdug. Isubliman dagitoy. Nagagatangam niya dagitoy. No return, no replace. Kano dagitoy pare? Ang ngamit ni tatang nagdug. Hay nako. Nagagatangam niya dagitoy. Jay, kwada bakit babe? Aji, inunguna ni Pipay. Idi na bartag. Tapos sumurot pa di pustiso na. Wan, amumutan, nagsungit ajay. Adin nagarday suklay. Ta siya lang man gumatangain. Awan, tisok limon. Apay, tagmamano dagitoy. Kitag sa sangapulaw. Kisag sa nga pulo lang magkayam. Lima gasuditid ko. Awang nga rudan, taimbayad ko ti utang ko kanya na. Ayos ka talaga tatang. You're the best. Takay malang garuday. Makay talaga. Hala ka tatang. Nakaungit ni Ninong Kalbon. Ba maji anak, lasing putaya, ureg kalkalbo. Win tatang. Mas lalo nakatulag suna. Agaramid ka lang assignment mo tanay. Tama di love letter, tararamidam. Sige gard tatang. Sige ita, pagkagaro di katangan ti inumam. Wan tatang. Kasta ah. Dear love.